parian rosa chi deris parian rosa. In ispina velenosa e oe mudadas un'issa. Goi sonnos de mele e devian pro me finire. No lu potto resistire ai cust'abbandonu crudele. Vola in braccio al mio vola vola sa paghe serena. Non mi lasses pius sola, non mi dies pius pena. S'istranzu. E questa è una storia realmente accaduta, accaduta a Chiaromonti penso negli anni, primissimi anni 50. Un gruppo di otzieresi è venuto qua per trascorrere il carnevale e sono scappati, sono rientrati a Ozieri 3 giorni dopo, nascosti con lo sviluppo dei figli, così che tutto qua, niente di... una canzone leggera anche musicalmente. Allora mi accompagnano i chitarristi Carlo e Piero, Pierangelo Cossu e Carlo Moretti, e a loro volta che a loro volta sono componenti del coro del Zaramonte e inoltre anche loro hanno una formazione musicale, un trio momentaneamente con chitarra e batteria e vabbè, e hanno a loro attivo anche varie attività, ecco, nel senso che hanno suonato con vari gruppi e Carletto è anche autore di canzoni. Bene, s'istranzu. Grazie, buonasera a totu e benennidos, benennidos a totu. Benennidos a is poetes chi nos sighint sempre in custa avventura e benennidos a bois chi seis bennidos a intendere. Tando nois semus de s'assòtziu Alas in Bolu, un'assòtziu chi naschet in Ossi a su primu de s'annu, apassionados de cultura sarda, de poesia, de archeologia, de totu cussu chi interessat sa Sardigna, cun amore e passione. De custa associatzione fatto parte deo chi so Dolores, Mario De Montis e Rosa Corongiu. Prego Mario e Rosa. Mario e Rosa. Bonasera a totu e benennidos. Comente at nadu Dolores, nois semus un'associatzione culturale nàschida puru dae pagu, però semus un'associatzione non de cuddas chi tribaglian pro sa cultura sarda solu in sa 'idda issoro, ma tribagliamus, semus ativos in tota canta sa Sardigna. Po contivizare sa limba sarda amus fatu meda progetos, non si intendet pius, amus fatu meda progetos e unu de sos de unu chi semus giutende adenanti como est cussu de che giughere sa limba sarda, sa cultura e sas traditziones in totu sas biddas. Est una cosa meda manna, si ressimus a la fàghere. Totu custu est dèvidu, noi più che un'associatzione culturale pro nois est una missione custa, unu dovere a sa a sa terra nostra. Ca poite devides ischire chi sa limba sarda in Sardigna s'est faeddada dae sempre, dae tempos meda arcaicos e antigos. In su millenoighentos-otanta, pius a mancu o de pius, est capitada una cosa terribile pro s'istoria pro sa pro s'istoria sarda, pro sa limba sarda. Sa generatzione noa at detzisu de non faeddare pius su sardu. Est una cosa chi pagu naran, bos naran, totu si lamentan, naran che comente si faghet a contivizare sa limba sarda, comente si faghet? Dae inoghe ecco poite custu progetu nostru, dae ite poite lu semus fatende, ca poite da ogni 'idda chi andamus devimus diventare totu nois presentes, non solu nois, seminadores de cultura sarda, quindi che amus totu un'impegnu dae como innanti de seminare cultura sarda, si cherimus chi sa limba sarda si siat torra bia e comente una 'orta, ca si nono amus a diventare comente ranos de de sabbia in su deserto, pretzisos comente totu sos ateros e no amus un'identidade. Deo do sa peraula a Rosa si cheret nare carchi cosa. Bonasera a totus. Tengio pagu cosas de aciunghere su chi at nau Dolores at giai nau totu, Mario at nau su propriu giai totu. Si naro ebbia ca deo bengio de su Mandrolisai, Barbagia Mandrolisai, meda illargu de inoghe, ma su progetu chi teneus nosu est una cosa chi abbratzat impressat totu sa Sardigna e nosu apuntu 'oleus chi totu is sardos siaus a su mancu in custa cosa, in sa limba, in sa cultura unios e totu sardos a s'istessu paris. E non boleus divisiones, iaus a boller esser prus unios, poite ca solu cun s'unione nosu podeus sighire a bivere in custa terra meravigliosa chi totus s'invidiant e chi male nostru non nch'arrennesceus a valorizare a prenu. Quindi duncas. Non tèngio àtera cosa de aciungher, issos ant nau totu. Si ringràtzio de èssere inoghe, gràtzias po nos àere arriciu in custa 'idda bella, bonu ispàssiu e bonu divertimentu. Est divisa sa serada est divisa in duas setziones de poesia, una in sardu, comintzat in sardu e poi italianu, sa setzione in sardu la presentat Dolores e po sa prima 'orta Dolores bos at ispiegare chi amus fatu amus chi amus postu cust'idea de sa giuria popolare chi sunt cue e sa giuria tecnica. Quindi che sa poesia benit giudicada totu in diretta, capitat totu inoghe istasera. Ogni poesia 'enit leggida, quindi pregamus chi at telefoninos de lu ponnere, non naro de l'istudare, ma de lu ponnere a sa muda e de sos giurados de ascurtare meda attentamente sa poesia comente da poi devet essere giudicada. Deo bos ringratzio, dao sa paraula a Dolores, bonu divertimentu. Grazie Mario e grazie Rosa. Deo torro grazie a su sìndigu de Tzaramonte Alessandro Unali pro sa collaboratzione siat comente assòtziu de s'Associazione Culturale Sardegna nel Mondo e pro nos aer dadu cussu locale de su Centro Polifuntzionale. Prego Alessandro. C'è un problema serio perché loro parlano in sardo, io sto ancora imparando a parlare il sardo. Quindi sono dal 2000, dal 2000, dal 2001, dal 16 ottobre 2001 che, che, sto, che prendo lezioni in sardo. Cioè, piano piano già mi resessa, però un cazzo, un cazzo, però per non fare questa figura perché in italiano, che in italiano che libero. Io rappresento l'Associazione Culturale Sardegna nel Mondo, che è un'associazione di volontariato, allo stesso tempo, oltre, oltre a beneficenza, cerca di portare anche la cultura sarda nel mondo. Nel nostro piccolo, grazie anche all'amico Giovanni Soro, abbiamo portato diverse figure sarde in, nei paesi asiatici che hanno avuto una, degli ottimi risultati, addirittura anche i tenore, che in tutti i paesi asiatici non sapevano cosa significava la, la parola tenore, non sapevano neanche che erano protetti da UNESCO. Quindi pensiamo un pochino, bisogna, bisogna capire per quale motivo siamo ancora un po' piccoli come cultura sarda. Quando Marieddu, quando Dolores e quando, quando Rosa mi hanno proposto, mi hanno proposto questa, questa, questa idea, questa amministrazione di portarla qua a Chiaramonti, sono stato il primo che ha accolto la loro, la loro decisione di, di insistere di portare avanti il nostro territorio perché abbiamo bisogno di cultura sarda. Deo apo intesu sos amigos Franco, Carletto e Pierangelo chi fatende una cantone moderna in sardu, s'importante chi si faeddet in sardu. Deo bos ringrazio pro sa presenza, ringrazio totu sos sos partecipantes, sas personas chi chi an fatu chilometros e chilometros pro connoschere Tzaramonte e como faeddo de sindigu de Tzaramonte, azis occasione de connoschere Tzaramonte fintzas fintzas in minudu, ma s'importante chi est una cosa appassionada e a livellu culturale importante pro sa Sardigna. Bos ringrazio a totu. Duncas torro gràtzias a sa collaboratzione de s'assòtziu Carrotzu Longu de Francesco de Franco Secchi chi at a acumpagnare sa rècita de sas poesias cun sa cun sa mùsica. At a partecipare su coro feminile Doria e su coro maschile de Tzaramonte. Amus a intèndere puru sa 'oghe melodiosa de Maria Teresa Pirrigheddu, ch'at a èssere acumpagnada a sa chiterra dae Antonio Marongiu, chi at a cantare. E deo la cumbido subitu a cantare. Prego. Canto una cantone di saludu, l'autore è Franco Fresi di Tempio Pausania. Benvenuta, bona jente. Maria Teresa. Tando, como intramus in su in sa gara 'e sa poesia. Tando, comente at antitzipadu Mario, ch'at ch'at duas giurias, una popolare, ch'at a votare cun su coro, e una tècnica ch'at a èssere unu pagu pius pretzisa in sa valutatzione 'e sa poesia. Como cumintzamus subitu cun su primu poete, chi est sempre Pierino Definna, su primu. Un'aplausu de incoraggiamento perché emozionatissimo. Pierino nos sighit in totu sas recitas de poesias, est veramente unu poeta meda assiduo, est propriu appassionadu. Buonasera. Una poesia mia, sa femmina, ma sa femmina Sa poesia mia est sa femina, ma sa femina so totu bois. De su demoniu nd'ischit un'in pius a s'omine comente cheret si lu jogat. Dae conca una borta che lu bogat, femina fit puru sa mama de Gesùs. A Adamo in seme offridu l'at una mela e s'omine che maccu gai l'at mossigada. Dae su dimoniu fit sempre galu tentada, deus a Deus cheret cambiare bandela. In cussu paradisu ancora fimus bistados, tranquillos, chentza peccados e beados, ma tentada est istada su serpente e paghende semus nois povera zente. Si cheret chi sa femina siat amorosa, conquistare ti la devet cun una rosa. Issa cheret rispettu e tantu amore, isboccia, isbocciare podet s'amore che unu fiore, de sa femina non podet fagher a mancu, nd'ana postu a Deus chi nd'ogheit dae su fiancu. Grazie Pierino Mario ti dat subitu s'attestadu de partecipatzione. Duncas totu sos poetes chi an a recitare l'at a esser dadu subitu s'attestadu de partecipatzione. Andamus a dainanti e andamus cun Sebastiana Nurra de S'Ulumedu chi at a recitare sa poesia chi at su titulu Cala su sole. Sebastiana Nurra puru nos sighit in totu sa gara poetica, ca issa puru est meda afetzionada. Prego Sebastiana. Grazie, buonasera a tutti. Custa poesia Cala su sole, custa poesia intitulada Cala su sole, Chi cando calat, cando calat su sole, paret chi si oscuret totu, paret chi si oscuret s'anima, e dogni cosa diventat dolore. E como bos la recito. Calat su sole, calat su sole in sa terra isfusta de lagrimas, dolores e piantu. Calat su sole in beranos passados, in rundine senza cantu. Calat su sole in peuttas in caminu lassadas, in muilos paurosos de 'entu, in istantes fuidos de tempus calat su sole. Calat su sole in pitzinnos solos restados, in carignos mai retzidos, in sonnios mai isvanidos calat su sole. Calat su sole cun amargura serente, senza isteddos in chelu, cun anneos de povera zente calat su sole. E torrat senza nue su sole, cun fiara de isperanzia noa, a calentare sos coros, pro asciutare lagrimas, dolores e piantu, torrat su sole e iscuminzan sas rundines su cantu. Grazie. Proseguimus cun Luisi Cossu chi 'enit dae Otieri e recitat Umbra de ammentos. Saludu a totu. Custa poesia si podet narrer chi tenet duos titulos, unu titulu printzipale e unu sottotitolo. Est intitulada Umbra de ammentos, su sottotitolo est Iria. Però bos naro, si, bos naro una cosa importantissima, de la 'idere e de l'intendere custa poesia cun ojos de piseddu, de pitzinneddos. giòvanos chi creschent. Umbra de ammentos. Bentu chi movet frunza de arcanos ammentos in umbras apasigadas in làcanas luntanas. Giarores in manzanos de lia lughente che isteddos 'idia. 'Idia trainos in murmuttu boltulende apasigadas memorias. Nuscos e sentore de piantas arestes, sonàglios de masones tinnende e carcagliadas de colvos in s'aera pinta, 'idia. 'Idia cascarende sas ranas in pojos ludriosos e su filighe dantzende a su sulu de su maestrale, 'idia. 'Idia imperante unu suelzu umbrosu e ispicare dae sa rocca un'elighe ispavaldu e suta, Suta, una tilighelta amandronada mesu cota dae su sole e fromixeddas frenèdigas chena pasu perunu, 'idia. 'Idia majas de chessa e calarighe lughentes a su sole e s'armutu brillende a su lentore. E como? Como ite 'ido? A ojos serrados, si no làgrimas, iscussertos, lamentelas e dannos, trèmidas delicadas de afannos e sentore de morte. E ite naro? Proite assia a sorte. Tando como Tando como 'enit a recitare Gigi Angeli dae Palau cun su tìtulu de sa poesia chi est Cogionados. Gigi Angeli. Issu puru nos sighit sempre in su viàgiu de sa poesia. Unu saludu a totu. Nois sardos l'amus abbissu cussu de nos giamare colonizados. No est beru, nois non semus colonizados, dae sempre semus coglionados. E a nos coglionare non sunt sos colonizadores, est zente de sambene nostru, dae sempre. Però intendimus, no, sas indipendentistas chi a fora sas colonias, noni, a fora sos barones, chi ancora no no che las amus bogadas, sunt sempre igue. Bene. Adesso abrivi meda. Coglionados. Frantziscu Mannu justa l'at pensada s'isterrida chi jabat sos barones, ma mudas son sas cambas de torrada, ne b'at boltada ancora in atziones. In cuddos tempos non nd'an bidu isbrattos, chentza podere pro nos tzindigare, no b'aimus mancu ite mandigare ca noncados e dae trabagliu isfattos. Rejone non b'at como 'e baliare sa mala sorte sempre caratzada. Frantziscu Mannu giusta l'at pensada. Bi nd'at de tirannia de donzi iscera, ca donzi tempus benit cun sa sua, si cheres oe ti la dan a cua e chentza de cumprender sa manera ti lassan siccu e pistu chentza fua leende·che trabagliu e sas rejones s'isterrida chi jabat sos barones. Matzones, abramidos che isolu, an cambiadu 'entinu cun sos annos e cantu dan a su populu afannos tantu ponen laldu che-i su porcu, sighende a nos tramare sos ingannos pro bardanare a rasorza corcada. Frantziscu Mannu giusta l'at pesada. Giompen oe puru malos furisteris e si los ponen issos sempre in sinu, in pedde nostra apparinant terrinu incunzende sa paga 'e sos osteris, chentza pistare tantu a bia e binu e nois a pesamuru in cabones. S'isterrida. Chi abbas e barones. De non nd'esser pius colonizados est tempus chi b'aimus atibidu, ma pius ancora no est cumpridu su 'essu chi nos lassat coglionados dae chie custa terra at partoridu, barones cue a cara caratzada, Frantziscu Mannu giusta l'at pesada. E paschene a isciapu in Parlamentu, cun bulletinu e tratta de partita ch'est sa matessi de sa firma iscrita chi ponet pro mantenner su talentu de sa ciapa zoada cun bullita, pesende de sos roncos pro sermones s'isterrida chi abbas sos barones, Frantziscu Mannu giusta l'at pesada, ne b'at boltada ancora in atziones. E mudas son sas cambas de torrada. Como 'enit a recitare Tenta Becciu de Otieri. Su tìtulu de sa poesia est Est ruju su caminu de s'intirighinadu. Buonasera a totus. Est ruju su caminu 'e s'intrìghinu, cun sa bèstula a coddu de sos anneos, tra ruos e mudejos chi làfiant s'ànima. Ogni frina mi ferit e bèntulo che giuncu, cuguzadu de nies e su monte 'e sa vida che sos annos chi mi sun incanende. Mutza como apo ogn'ala, andan lentos sos passos e sos pessos si faghen aporados. In s'aposentu mudu, bentos trobojados muen airados in sas ventanas, che pedras de brundas. Butios de solidade si perden in su mare mannu 'e sa mudesa, mudesa de neula chi còdiat sos muros, chi si curgoret suta sas pijas de s'anima. E tando, die pro die, graminende sas oras, a boghe lena m'incumando a Deus cun sas pregadorias e in s'anima una paghe noa che lamia de lughe s'imberghet sulena. Como 'enit a recitare Pierangelo Lai de Nùivi e recitat sa poesia chi s'intitolat Pastore. E de ue est? Razza Goceanina. No. Gai m'an iscritu. Razza Goceanina. Goceanina de origine de Benetutti, quindi in Nulvi semus a largu da unu pagu. Sa poesia est Pastores ed est una poesia de attualidade. Mi nde peso sempre a s'impudile, b'apat calura o bentu astraosu. A lughe 'e luna lasso su foghile, so pastore e non m'ispettat su reposu. De istiu, de atonzu, de ierru o de beranos, in die de festa o in dies de fattoria, in sos gallos chi m'indurin sas manos, fatto sos contos de custa vida mia. Non mi mancat ne ispiaggia ne ombrellone e ne pranzos e chenas in su ristorante, ca l'apo detzisa deo sa mia destinatzione, ma non sopporto in su mundu s'arrogante e tando lotto pro mi difendere sa vida, catigada dae unu modellu industriale chi pagat su latte e sa fadiga comente o mancu de s'abba minerale. Como 'enit a recitare William Tzimula, chi 'enit dae Ossi, e sa poesia chi recitat s'intitolat Pitzinnia. Tando, sa pitzinnia podet èssere dolorosa. Susanna Colussi. la mamma di Pierpaolo Pasolini, cercò nel 1962 di togliersi la vita quando seppe che suo figlio Pierpaolo, noto famoso, noto poeta famoso, eh, veniva criticato insomma, per la sua straordinaria libertà. La poesia che segue è un omaggio in sardo che ho fatto a Pasolini e a sua mamma. È una poesia che racconta un dramma e una supplica di suo figlio verso questa madre alla quale dice cerchiamo di reagire eh, nei confronti di queste avversità. Est difìtzile narrer cun peràulas de fizu su chi in coro pagu apo assimizu. Tue ses sa sola a su mundu ch'ischis de su coro meu su ch'est istadu sempre prima de ogn'àteru amore. Pro cussu devo narrer su ch'est orrendu connoscher, dae sa grascia tua naschet s'afannu meu. Ses insostituibile, pro cussu est dannada sa vida chi m'as dadu. No cherzo esser solu, tenzo famine de illacanadu amore, de amore de corpo senz'anima, proite s'anima est in te, ses tue, ma tue ses mama mia, s'amore tou est s'isciaitudine mia. Sa pitzinnia apo passadu isciau 'e cussu sensu. Altu, irremediabile, de un'impignu immensu, fit s'unicu modu de intender sa vida, s'unica tinta, s'unica forma como est finida. Subravivimus, ed est sa confusione de una vida rinaschida fora 'e rejone. Ti supplico, ah, ti supplico, no cherzo chi morzas, so inoghe cun tegus solu. In d'un'abrile benidore. Tando faghimus sa prima pausa musicale, sempre cun Franco Sechi, chi nos cantat sa cantone Cando fimis nieddos. Questa canzone è stata presentata nel 2013 nella sezione musica al premio letterario Siunis a Tiesi e ha ottenuto la menzione d'onore per il, per il testo in particolar modo. Cando fimus nieddos, prima di cantarvela, vorrei recitarvela in lingua italiana come il nostro solito. Naturalmente non ha bisogno di spiegazioni, nel senso che ognuno giustamente la interpreta come crede. Il tema della il tema dei migranti, per quanto mi riguarda, mi tocca in prima persona, visto che anch'io sono stato figlio di, di sardi emigrati all'estero. E quindi ho respirato in qualche modo le parti, le parti negative di chi all'estero vive o ha vissuto. Ed ecco che quando i neri eravamo noi, nascosti in un angolo, per paura anche di parlare, paura di sbagliare. Questo tutte le volte che uscivamo, come cani, là non entravamo. Anche se non ci distinguevano dal colore della pelle, bastava la nostra espressione per essere individuati. Quando i neri eravamo noi, come il carbone, cacciati, dormivamo in baracche nella speranza di migliorare. Quando i neri eravamo noi, legati al ricatto, cacciati dalla tavola imbandita, senza nome, soprannominati. Sardo, terrone, nieddu, albanese, rumeno, zingaro, disgrasciadu. Cani cattivi, allontanati, nella giornata libera uniti tra noi, per il quieto vivere baciando mani per non sembrare sfruttati. Quando i neri eravamo noi, come le mosche, individuati. Per noi sono lavori che non volevano fare altri, miniera. Quando i neri eravamo noi, da nessuna parte accettati, come animali allontanati, in silenzio minacciati. Quando i neri eravamo noi, in un angolo, vergognosi, in attesa di migliorare il gioco, ritornare in una terra cambiata, gente nuova, poco educata, o siamo noi di due patrie o di nessuna e siamo soli. Quando i neri eravamo noi, non capiti, sbandati, era come un marchio sul viso, quello è cattivo, arriva da lontano. Cando fimus nieddos nois in unu chizolu a dois timende puru a isbagliare timende isbagliare Filonziosa iesiaimus e canes no intraimus chentza perdere colore bisogna sempre stare cando fimus nieddos nois che carbone iscanzadu Trombiaimus in barracca in s'ispera mezoria cando fimus nieddos nois Arricadu presosos dai sa mesa iscanzados chentza nomen istripizados canes malos giagados in die libera romanu pro sa paghe alzende manos pro no parrer istrofados cando fimus nieddos nois che sa musca sebestadu pro nois solu sos tribaglios chi non cherian fagher ateru. Cando fimus nieddos nois e no atzettamos che animales istresidos ma sa vida andadu cando nieddos fimus nois in chizolu birgonzosos a imparende a mezorare ne una die pro torrare in una terra mudada zente noa educada o semus nois de bos novos de Perù semus solos cando fimus nieddos nois no cumpresos ispantados deo che manco in sa cara cussu malu 'eninde 'e fora cando fimus nieddos Quando i neri eravamo noi, come carboni cacciati, dormivamo in baracche, nella speranza di migliorare. Quando i neri eravamo noi, Pastore, Ingrasciadu, Nieddu, Albanesu. Gràtzias a Franco Secchi. Tando torramus a comintzare cun sa gara de sas poesias e benit a recitare, intantu chi si preparat su micròfono, Elisa Carrone de Orosei e recitat sa poesia cun su tìtulu Sa die de sa vida nostra. Sa die de sa vita nostra. Naschet su sole cuntentu, isparghende sa luche in sas aeras, andat su pensamentu, chircande zae àteras isferas. Sitidu de isperàntzia non mirat de su mundu sas distàntzias. Sa die ghetat passu, isparghende su sèmene de oro. Sèmeno in cada zassu sas isperàntzias chi juco intr'e coro. Cussos frores, l'ischimus, non semper a s'isparta los bidimus. Su sole, artu in chelu, paret totu sos coros alligrare e non nos ghetat velu su chi innantis nos faghiat penare. Ma giai su bortadie est arribande e s'isperàntzia in coro s'est ghelande. Su sero si ch'avantzat, sena ischire su sèmene s'est tentu. S'iscuru zai t'ispantat e de tristura s'àrtziat unu bentu. Est tristu a si ch'andare sene bider sos undos foeddare. Sos undos bio frorinde dae su sèmene ch'apo prantadu, chin su frutu naschinde su nou paret bene incumandadu. Como sì chi m'intendo consolata. Ca bio sa vita noa incumintzada. Sa luna frisca in chelu de bona fortuna paret sinnu. De isteddos su velu tesset sa sorte nostra su disinnu. Alligros semus como in su selenu e nos ismenticamus su venenu. Su sonnu lepiu arribat e deretu nos ponet a pasare. Sa mente nos cussizat chi depimus su mundu ismenticare. Chircande su reposu li damus a sa vita s'adiosu. Su note ghetat mantu chin ischintiddas de prata e de oro, cucuzat totu cantu, tratenet su suspiru intre su coro. Ma in chelu, luchende sa luna, Paret chi miat ispera 'e sa fortuna. Como 'enit a recitare Gesuina Scanu de Olbia, de Padrus precisamente. Su titulu est Libera. Elisa. Solo due parole. Per dire chiaramente che il, il mestiere dei genitori, mestiere se così si può dire, è il più difficile del mondo sicuramente. E non sempre arriva in porto quello che si è programmati di fare. Si titola Libera. Io ho due figlie femmine. Travas no cheret sa crabita ferida, Dae s'erba a sa rocca chi paret in bolu, Lassala currere chi at sidis de vida e amore no est si li provocat dolu. Sa vida resessit a meravizare che sa luna chi a donzi momentu sas formas est pronta a mudare cun. Cumprida, sàbia e padrona 'e su 'entu. Triste calante, pranghende dolos chi bochin in su in su coro s'isperàntzia, cando est noa torran sos bolos e lughende donat abbundàntzia. Sas crabitas, criaduras minoreddas, cun manincheddas ti tocan sas laras e fena a cando son bajaneddas las as a muntènnere peri sas alas. A mie no pensezis si bene s'istat, cherzo ch'in altu potezas bolare, guvernare las apo a creschere abbistas e chena travas las apo a lassare. Grazie Gesuina. Como 'enit a recitare Paola Pittalis de Usini. E su titulu est Non nos abbasciamus. Poesia dedicada a totu sas feminas sardas. No nos abbasciamus. Puru si su 'entu sulat forte, 'entu fritu de maestrale nos at sestadu tostas comente rocca, chi si nd'asciat imponente e dominat su mare comente una reina. No nos abbasciamus in sa trachia, comente dignas abballamus e nos mugiamus cun raighinas beni fechidas in sa mama terra. E poi no nd'asciamus fieras cun s'ichina tètera e su murru a chelu pro marrania. Nois, fèminas sardas, abbaidamus sempre a inue nachet su sole E lu 'idimus puru si bi sun sas nues. Grazie Paola. Como 'enit a recitare Maria Giuliana Campanelli chi 'enit dae Oristano e su titulu est Spediu. Buonasera a tutti. Speddius. No sciu cumenti seu capitada in custa 'ia. Innui apu biviu candu fiu pitia. Chini m'at pigau sa manu e fatu lompi fintzas a innoi, a custa domu antiga, in custa 'ia. Cantu atras bortas nci seu passada in sa vida mia no sciu mai, ma cust'orta mi parit sa prima. Fintzas sa luxi est prus crara, su soli prus limpiu. Una fragantzia de arrosas antigas. Impririt cust'aria moddi de istadiai, custa pratza chi at biu giogus, arrisu e prantus de candu fiu pipia. Scarescendimì de s'edadi mia che seu bècia e no prus pipia. M'est benniu in conca unu disìgiu mannu. De pichiai a s'enna de cussa domu antiga e chi at a aperri fessit, ma no sciu cumenti, una picioca bella, ogus birdis e arrubia de pius, mamai mia. E de is intragnas fintzas a su coru unu disìgiu 'e prantu. Mi stringit s'ùturu. Unu speddiu trumentosu po is cosas passadas. Cando sa vida fiat unu bisu totu de bisionai, chentza daoris e afannus, candu fia filla, candu fio pipia, immoi che dda 'olio biri sceti su tempus po dda impressai, po intendi sa boxi sua chi non ndi tèngio prus arragodu e is carignus de mamai mia. Gratzi. Como 'enit a recitare Mureddu Antonio de Tzaramonte. Custas sunt duas otavas dedicadas a Lorenzo Rudaju, su grande poeta de Tzaramonte. Sempre bi penso deo a daju a daju ca dogni cosa bene mi cunfronte. Bainzu fisti pastore e fisti massaju, su re ses de totu Tzaramonte. Gai t'ana coronadu e totu t'at coronadu totu cantu Tzaramonte. Ca tue as dadu su ca Deus ti at dadu su destinu su primu in su propriu caminu. Iscujade chi lègio pagu. In sos iscritos t'iden frecuente poeta veru e de potente gradu, ca tenes de su Po una sorgente e ana in sa Sardigna incoronadu, cun cun Remundu e cun Peppe ses istadu sempre in poesia cumpatente. Como sa sa sorte mala su su motivu de cussa arte de cuss'arte famosa ti nde at privu. Cando tenias cudda boghijola fisti fisti sempre sorridente e ite cuntentu e ite 'uccagna. S'allegria de tota sa campagna sa rima ti 'essiat sola sola. Isterristi su trigu in s'arzola in terra tua e in terra istragna. Non ponisti su trigu in abbandonu ca fit s'armentu pius bonu. Ti lasso Ainzu cun abile impresa ca so istraccu e tevo terminare. Sempre imbares sanu pro difesa, sos poeteddos potes agiuare e pessa tue e passes tue una bona 'etzesa fintz'a chent'annos chi potes durare. Sempre sanu e nobile che conte ses su primu poeta 'e Tzaramonte. Como 'enit a recitare Antonio Gavino Lasia de Martis. Lasia. Lasia. Su tìtulu est Ancora b'at muros. Ancora b'at muros. Azis iscritu male. Ma cale est su tìtulu? Perdonu. Mi nde so ammentadu poi de chimbant'annos a iscrìere carchi cosa, m'intendides? Apo incumintzadu poi de chimbant'annos, dimando perdonu pro custu, ca proite non so istadu tantu dae minore eo sa gana de iscrìere, iscriio carchi cosa, Naramus chi non so istadu tantu agiuadu, ca proite su mastru chi aio in iscola nat chi no, pro te deo so poete tue no. Però poi arrivadu a unu tzertu puntu mi so postu a iscriere carchi cosa. Custu est unu perdonu chi dimando de su chi no apo fatu in tantu tempus passadu. De esser perdidas oras in debadas mi nde penetto e pedo perdonu. Sas chi mai cosas retzidas in donu pro tantu tempus istadas cuadas, non nde cherio mai esser padronu mancarri in su coro contivizadas. Bennida est s'ora de nde 'ogare su pizu chie lu faghiat su lantidu lizu. Anima e coro e briu ap'a dare pro fagher 'ischire su ch'ap'in sinu, chentza mai dever traviare caminu ma dae sa 'ena 'e s'ischire leare, cando lu poto ap'a fagher continu su chi su cantaru arreu at de 'ogare. Mi gruno a s'imbentrone 'e sa funtana e pius nde 'io e pius mi nd'enit gana. E sos puzones cossizan su cantu su moimutu de s'abba e su sonu. Cando chi torrat su tempus in bonu pro poder dare a s'iscritu su 'antu? Cuncordia a ponner ambos a tonu pro esser de grascia si custu un'incantu de sas debadas oras perdidas ringrazio su donu 'e sas cosas retzidas. Custu est su depidu de sa cussenzia chi pro dovere devo ischire tocat de narrer e iscrier pro cumprire Ponner bi aficu e tanta passenzia e dunca e pesso e mi devo atrivire ghiare a fundu custa incumbenzia las apo iscritas e a bozas cantadas sas tantas prendas chi a mie sun donadas. Como 'enit a recitare Salvatore Pinna de Muros. Buonasera a totu, domando unu minutu de attenzione e de pascenzia, perché questa fit e de bistada totta canta un'improvvisada, una sorpresa manna, ma agradessida meda, poite daghi faeddamus intantu de limba sarda e de poesia bi semus e custu mi faghet piaghere meda. Unu ringraziamentu a sos organizadores, Mario Demontis, mi faghet fagher sos cumplimentos poite non mi l'aispettaia. chi organizaiat cui, poite est istadu collaboradore nostru, deo so de s'associatzione Poetas Logudoresos, issu est bistadu paritzas bortas cun nois a recitare, a organizare eccetera eccetera, quindi e semus praticamente comente in domo, inoghe a narrer de b'aciapare tantos poetas non mi l'aibetaia istasero, però custu mi faghet piaghere e m'incoraggiat a continuare, ca deo bi so a su mancu 20, pro narrer barant'annos in custu argumentu, bidu est dae barant'annos e oltre apo fatu sa prima iscola de limba sarda e ca bi creo, poite custu est un'argumentu importante meda e penso chi siat unu diritu, unu dovere de totu sos sardos oltretutto. Inoghe b'at veramente de, si podet narrer, de si b'ifùndere su pòddighe unu pagu totu, poite est pius de totu dovere de totu a salvare sa limba e sa cultura sarda. Deo biu chi semus faeddende, bos poto nàrrere chi apo fatu già un'annu de iscola in Tàtari, in Sauser, gratis, tra l'altro, de limba e de istòria. Poite apo fata custa cosa? Deo mi dd'apo propostu poite a furia de bistare in mesu, de girare, de intendere cosas, poto narrere, bonas e malas, purtroppo. Eo lis apo nadu, inoghe c'at una carenza gravissima culturale, carenza culturale, de limba e de istoria. E tando deo apo fatu, gratis, ripeto, letzione de limba e de istòria sarda. Apo procuradu una dosina de allievos e l'amus fatu un'annu iscolàsticu intreu. A propòsitu, bidu semus in Tzaramonte e chi puru sìndigu mi faghet piaghere, chi lu ringràtzio de sa collaboratzione, si cheret bènnere Comente at fatu su frade dae s'annu passadu a s'iscola nostra, semus in Sauser, Sacro Cuore, via Tintoretto e amus a riprendere fra pagas dies. Quindi chie cheret bennere sighit totu invitados, dae vicinu e dae lontanu. E pro poder narrer chi sa limba est importante cantu s'istoria. Deo lis apo promissu limba si, ma sende istoria. Ma b'intrende bene poi in mesu, apo bidu ite b'aiat de istoria, comente nos ant tratadu, su chi m'at interessadu de pius fin sos aragonesos, chi ant pintadu de ogni colore. E comunque amus continuadu. Tando Deo serro, passamus a sa poesia, e ripeto chi b'at esser custu invitu a chie cheret partecipare a custu corsu in Tàtari chi tra l'atru costat una fesseria a su mese. Custa poesia, a propòsitu, est un'argumentu de su chi sutzediat a sas fèminas. Fit unu cuncorso chi comente argumentu naramus tema prevalente fit Femminicidio, no? Deo l'apo fata, mi l'an premiada, poi purtroppo devo narrer comente sutzedit meda bortas, b'at sempre carchi cosa in contrariu. Non mi fit mai capitadu una poesia premiada de nde leggere sa meidade, ma custa est una cosa incredibile chi non fit mai sutzessa, va bè. Andamus adenanti, a mie già non mi frimat mancu cussu. E tando apo piaghere de leggere cun bois, leggere a bois, ed est intitulada Amadelas. S'intendo sas feminas sa morte mi nd'enit dolore a su coro, ca issas meritan sa mezus sorte E pro custu chi in terra las adoro. Nos dan bona ura pius forte, amorosas, pretziosas che-i s'oro. Ma si 'ois istrage nde faghides, sos fizos dae ue los naschides? Sun issas chi dae mama natura an in donu su compitu arcanu, lu contivitzan cun mezus premura e dan vida a su genere umanu. Frunendelu de sas dodas pius puras. Amore mannu benit dae lontanu pro nos dare bundante e grande gosu beneittu dae babbu premurosu. Pro su cumpagnu de sa vida sua rinuntziat a totu sos isvagos, nde sufrit, ma non pianghet a cua ca issu dat consolu, non sun pagos sos basos e carignos a tota fua, sa vida tando in cussos istragos li 'enin pagados de abbundu est sa pius cuntenta in custu mundu. Sun gianas chi in sas dulches fainas nos faghen bolare in sas istellas, pro noe meses poi che eroinas si faghen contos pro sas dies bellas, preparan su corredo e chent'istrinas imparan sos ninnios che prellas e cando naschet su fizu bramadu li faghen festa cun totu s'ighinadu. Lu creschen cun amore cordiale pro chi siat campione cun sa zente, lu salvat da ogni tipu 'e male pro chi in vida siat intelligente, l'insinzat mezus dodas de cabale che issa reina de coro e mente. Cun totu custos pregios valorosos isparghen in totue milli gosos. Si la bochides chentza piedade faghides dannu mannu a custu mundu, pensadebi, ca custa umanidade chentza femina che calat a fundu, sun sa colunna de sa comunidade, ca faghen bene in largu e in tundu, gosare faghen che in ateros lidos, comente mai in terra nd'amus bidos. Grazie. Salvatore. Como faghimus una pausa musicale e cumbidamus su coro femminile Doria. Su coro femminile Doria naschet in su duamiza e chimbe pro amore de una truma de amigas cun sa passione pro su cantu sardu. Est manu manu crèschidu gràtzias a s'impignu e a sa passione de sas coristas e est cumpostu dae bìndighi 'oghes. Dae cando est nàschidu lu dirigit su mastru Salvatore Moraccini e dae su duamiza e ùndighi at formadu s'Assòtziu Culturale Feminile pro promòvere sa cultura e collàborat cun àteros assòtzios. Cantat cantos religiosos de sa traditzione sarda e fintzas cantones inèditas. Cudda cantone chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, a boghe 'e ballu longa cantilena, a duru duru e a tai tai, cudda cantone chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, a boghe 'e ballu longa cantilena. Tenuto bos intendo cantadoras, sa die cumprendit farina, colende bos sa farina, pro pane saboridu sas cantoras, a boghe 'e binza sa luna bona, cun trastes intro sa padistadora, e cun telarzu cannino e lona, sa tessidora cun sa filuzona, cantende bos intendo sos adios, a caros in s'ora 'e s'acabada, atitende sa sorte ch'est contada, in sa tristura cun cantigos bios. A duru duru e a tai tai, cuddas cantone chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, a boghe 'e ballu longa cantilena, femina bos intendo murmutende, a boghe 'e ballu longa cantilena, anninnia si bantzigos cantende, a notte manna cun boghe serena, su duru duru chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, cudda cantone de su tai tai, su duru duru chi non finit mai, a duru duru e a tai tai, cudda cantone chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, a boghe 'e ballu longa cantilena, a duru duru e a tai tai, cudda cantone chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, a boghe 'e ballu longa cantilena, a duru duru e a tai tai, cudda cantone chi non finit mai, cantende bos intendo cantadoras, a boghe 'e ballu longa cantilena. Sente Mario Nurchis. Sì. In bidda 'e pitzinnia su tìtulu. Prego. In bidda 'e pitzinnia. Buonasera a totu. Sa cosa pius importante de totu nois sun sos ammentos e de sos poetas sa cosa fundamentale est propriu s'ammentu. Deo deo de custos ammentos apo leadu s'ammentu de sa pitzinnia e in particulare sa 'idda de sa pitzinnia e quindi Siligo, Siniscola, San Giovanni Suergiu, Carbonia e Fiolinas. In custa 'idda deo faeddo unu pagu de s'una e de s'atera 'idda. In bidda 'e pitzinnia. Mi so frimmadu a pasu in cussa 'idda chi dae pitzinnu m'at bidu gioghende in cussa piatta manna cun sa zidda de su fogu 'e Sant'Antoni, riende cun su risu de chie tenet sa paghe e ischetzos e gosu e cumbidende. Dae piatta s'idet sempre su runaghe, totu ruinzadu e chietu in su seddone. Ma no lu 'ido pius cussu pazaghe chi fit in mesu 'e su campu 'e melone, cun su cappeddu brullanu a fiores chi, invetzes de istesiare su cuzone, giamaiat caldellinas e azores. Lasso sa chegia, s'iscola e i s'arveri, De su neulaghe miro sos colores e imbuco s'istrada 'e su tzilleri totu pintadu a nou e pienu 'e zente. Ma non saludo niunu. Furisteri como mi fazo in cultu presente a pois de paritzos annos passados. Acò s'istrada 'e domo. Ma comente mi l'agato? Cun sos muros frazados e bascia e cun sa gianna istancada chi paret logu de malintragnados. E comente domo immentigada, mi narat sa 'ighina de costazu, ca sa cobertura fit frazigada. No s'ammentat de a mie, mancu a limbazu, cando deo li naro, apenas intradu, de su puttu e de cussu lagazu chi deo faghia cun s'istagnale ladu, battende s'abba dae sa corte sua e chi puru unu bidru aiat segadu. Como 'ido chi pianghet a sa cua, ammentendesi rughes e lamentos da chi pitzinnu giogaia in sa rua e issa mandigaiat pane e turmentos. Bennida est como s'ora 'e mi ch'andare e si ap'a torrare in chirca 'e ammentos, b'at aer calcunu a mi los allogare. Como 'enit a recitare Giuseppina Schirru de Tàtari. Buonasera a tutti. Eh, la voce del banditore che girava in largo e in lungo per il paese a fare i suoi annunci mi manca molto e in onore di quella bella voce dedico questa poesia. Su bandidore. A ti l'ammentas, a tiu Pintore? Fit funtaneri e guardia comunale e mai in sa vida l'apo a immentigare, nd'intendo sa mancantzia cun dolore. A ti l'ammentas? Fit su bandidore chi a boghe manna passaiat in carrela, Narzende, Comporade petta bella in su masellu de Antoni Fiore. Ajò, falade feminas a piatta, chie prima arrivit sa mezus si pijat. B'at bottes, bestimentas e camiscias, b'at tanta cosa bella, 'ona e baratta. O mere, essi, fala a comporare, anda in domo 'e tzia Luisicca Perra, b'at solu, cugurija, pumu 'e terra e àteras cosas puru a seberare. E dae sas giannas e dae sos balcones s'aceraian a intender su richiamu. Fit nodida sa 'oghe dae lontanu e l'iscultaian comente una cantone. A fiottos sos piseddos ponian fattu, allegros e cuntentos brinchittende, fattendeli su 'essu e ripitende, Falade a piatta, in piatta b'at de totu! E giraiat sa 'idda bellu a bellu, fattende custa comunicassione. Sas feminas bessian de s'istradone a conca imboligada dae unu isciallu. Eppuru cussos tempos fin pius bellos, mi faghet bene fintzas ammentare. Su tempus andadu non podet torrare comente in sas pasteras sos gravellos. Cun su progressu semus pius signores, abbaido a dresta, poi mi giro a manca, sa 'oghe bella de su bandidore. Tue nara su chi cheres, ma mi mancat. Como 'enit a recitare Davide Sini de Portu Turres. Su tìtulu est Garici di sogni. Buonasera a tutti. La poesia parla di autismo, di un, di un pizzino giovane, di una giovane età. E ripeto, è un modo fatto di sogno di bilancia, a parlare autismo, non è solo perché è nato così, ma è fare da buca, è sano, non comprende che si passano e picciare. Io diciamo pizzini li rifatti. Garici e i sogni, non lo so se Garici, l'ho capito, i Garici erano dei piccoli fossi che facevamo con lo garrone per giocare a palline. Dugna die, dugna mamentu, so solo sogni. Una, una figura mi s'avvicina, mi tocca, mi carigna, mi bacia, pallucci lacrimuso, ma è risuriamo. Ma io non mi n'avviso. E mamma mia, e forse a dirlo, mamma, ma non mi esce parola, ti fiuleggio pure io e sogno. E si chiarieggio, ah ba ba ba, ah ba ba ba, ah ba ba ba. Mi s'avvicina un'altra figura, ma non è lacrimoso, è silente. Mi chiude un colpo piano piano e mi alliscia il capo. E babbo, e forse a dirlo, babbo, ma non mi esce parola, rifioreggio quello io e sogno. E dopo si chiama, ba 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 ba. Tu la dici amore, ma non lo so cos'è amore. Tu la dici vigni, ridi, gioca, corri, impari a tutti. Ma l'uridoso della vita mia si è fermato. Lo devi sapere verità, ma non esce parola. E si dice con tanta forza, torna, balabà, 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 e dentro di me. Non fai solo un forte balabatto di curugati, che ci rimuso nei ricarici dei miei sogni. Mi scelgo, ma non esce parola. Voglio dire che realo mentre io, ma non vi riesco. E va a tutti voi, se mi avete compreso, si credete conmigo. Abababà, abababà, abababà. Como tocat a Cesare e Ena de Tàtari, Sardi semus. Sera buona a tutti. Ecco, appunto la poesia è intitolata Sardi semus, dedicata a tutta la Sardegna. Sardi semus, un'iscritora assai famada, un tempo ha detto che siamo i panini africani e cartaginesi e altro. Con tutto il rispetto poeta, ma entra il cuore mio. Salvo solo, sento da sì. Sardi semo, dal capo di sopra a Dios. Noi, popolo unico, ma cosa abbiamo abbasciato il capo? Ma cosa fa videmmo ringalascia? La generazione nuova avrà sì dove stiamo venendo. Dunque, il suo la storia era ringa nostra. Che si soccuene e fendi morì. Canti fauri zani puntato. Chi non era che noi era, non abbiamo sviluppato, so disegni, ma dormando, paesi, tutto lo che hanno avuto, l'inverso inizia. Paghissu, iscidemusi frade de mei. Pa da onori a l'antigu populu sardu, terra di milli conti chi s'ani lassadu, che cuddu capu emu immintigadu. Tandu erami uniti e torra l'emo dassè a chi lu sangu sardu lu sardu ancora sardu pagherà. Pa rispettu di la Sardigna, pa li vecci, pa li pitzinni chi ana finì. Como enit a recitare Don Tonio Sau de Tàtari. Su tìtulu est Cainu mi paret chi vivat ancora. Cainu mi pare vivat ancora. Penso a ue podet arrivare s'omine a Satanassu ficadu, destruende ancora un Abele, a su coro totu umpridu de fele, malu pius de bestia diventadu, in s'inferru dignu de abitare. Cando de Deus li mancat s'amore, su perversu coro brotat terrore. Dae su Sinai a s'Algeria, da Parigi a sas Turres Gemellas, su sambene si isparghet de continu. Postu a un'ala s'amore divinu, iscuru est su chelu chena istellas, in terra 'e Gesus e Siria. Malos mudados de pannu nieddu paren epan s'inferru in cherbeddu. Cainu mi pare vivat ancora ferotze girende sa terra ferende cun minettas e bochende, monumentos antigos destruende, in populos ispaighende cuntierra. Sa cristianidade cheret fora, pro cussu usat nieddas bandelas, fratricìdias pro tèssere telas. Deus soberanu, Deus immensu, chi 'ides dae su chelu custa terra, frimma ogni manu tenebrosa. In coro pone ispera nuscosa, tzessa ogni bùrrida cuntierra, illùminanos de bonu apensu. Da agiudu a tantos cristianos, frimma custas diletuosas manos. Su coro m'istringhet in su pettu cando 'ido mortos in fotografias e in s'ispiaggia unu pitzinnu mortu ca nisciunu isse at fattu isboltu. Uno in preghiera sas manos mias e m'agatto de amore in difettu. Giambados prestu su coro, giambanos prestu su coro, Segnore, amus morte vivende chena amore. Torren in sos coros de sos umanos peraulas de veras religiones, intret in sas mentes su timore, donu de s'ispiritu 'e amore, e torren sas fraternas cantones de totu s'istringana sas manos. Naschere e viver sia sempre gosu, no pius odiu, ma tempus amorosu. S'amore pro sa umana zenia lu pedimus a santos e a Maria, no pius gherra, ma solu poesia. Como enit a recitare Bobore Marceddu de Oniferi. Su tìtulu de sa poesia est Pro su milite ignotu. E tando bonasera a totus e gràtzias a su Comitau chi m'at invitau ocannu puru a partecipare a custa bella manifestatzione. chi azudat sa poesia sarda e su sardu in generale. Pro su Milite Ignotu, sos chi ant fatu sa prima gherra mondiale, a bint'annos, peri prus pagu nde teniat meda, ragazzi del novantanove, bi nd'at ghirau, non medas, ma bi nd'at ghirau medas istropiaos, chene anca, e medas mamas non b'ant connotu sos fizos mortos, e tando ant decisu chi su Milite Ignotu po essere ammirau e amau dae totu sas mamas. Non lis ant dau nudda a custos sordados chi ant gherrau pro sa patria, ne indennidade, unu riconnoschimentu, una ruchita lis ant dau, paret de alluminiu, una de alluminiu, negli anni sessanta, ateru nudda. Pro su Milite Ignotu. Cuss'elmetto chi 'ides assentadu supra de su vessillu tricolore est de s'eroe chi che l'at lassadu in su campu gherrende cun ardore pensende a sa patria, a s'onore, a su ch'aiat promissu e giuradu infundinde de samben su terrinu ca fit de morrer gai su destinu. S'idea sua est pro sa vitòria de si salvare ja non tenet contu, de fronte a su nemigu est semper prontu e in sa lota s'ammantat de glòria. Connoschet a bint'annos su tramontu e de su nomen non restat memòria. Difendinde s'Italia at dadu totu, custu ammentade 'e su milite ignotu. De sos bios su bonu sentimentu pro su martire rendat calchi lampu e fioridu lasset cussu campu ue fiat ue at connotu s'estremu momentu, mannu un'altare at pro monumentu e sos chi passan ofrin unu rampu de laru 'irde pro su ignotu santu su chi totu sas mamas an piantu. Cunservade s'elmetto che tesoro e tenidelu a bante a trofeu ca cussu frade est mortu senza neu, anzis lottende cun fide e decoro. A sa patria l'intregat su coro e cunsignadu at s'anima a Deu. Brillet po issu sa menzus fiama pro render immortale cussa fama. Grazie. Como 'enit a recitare Isangela Casole de Lula. Su tìtulu est Bisajos. Buonasera a tutti. Bisajos, chene luna prossima est sa notte de arcanu prantu. Limbicu 'e lacrimas torradas illentore de isteddos dae su tempus assoladu. Muita de contos in su criatu bamboledis chi sos omines apenados cunfidan a s'oscuridade. Sentidos in cantos eternos sos tocheddos de coro che raichinas de amore in turmentu, bios in àlinos de bentu. A s'abbolinu totu mudat in novas isperas che banderas in carru 'e su sole. Como faghimus un'àtera pàusa musicale cun su coro maschile de Tzaramonte. Nàschidu in Tzaramonte in su duamiza e chimbe, at pius de deghe annos de atividade ed est dirìgidu semper dae Salvatore Moraccini, At promòvidu sa rassegna Càntigos de Coro e at partecipadu a manifestatziones a s'èstero. At fatu su primu traballu discogràficu giamadu Tzaramontesos. Intanto ringraziamo pro su cumbidu chi nos ant fatu, semus assistende a una serada bellissima, però mi paret prus doverosu narrer sos autores de sa cantone chi cantamus chi puru cussos sunt poetas. Tando faghimus duas cantones, sa prima est regalada da unu mastru de Otieri chi si narat Mario Loru e sa poesia est de Tetta Becci, si narat Minninu. Sa segunda chi faghimus invece est de Terzu Ruddaju. E si narat Sa de Bacchera, una cantone pagu prus allegra chi at varios modos de interpretatzione. Gratzias. Grazie. Tando, continuamus cun sa poesia e tocat a Francesco Rosu de Orosei. Su tìtulu de sa poesia est Ninna Nanna. Salute a totus. Sos versos meos non sun nudda de fronte a sos versos de unu 'izu de Tzaramonte, tziu Juanne Seu, chi eo l'apo sighidu pro paritzos annos, unu grandissimu poeta. Però donziunu dat su chi Jeo 'ipo semper in chirca de unu 'izu pro dare a bider chi so colatu subra sa terra, però non b'est andatu bene e apo iscritu custu Ninna Nanna. Chi dedico a totu sas mamas de su mundu chi la cantene a totu sos pitzinnos de su mundu. Però comente donzi ninna nanna non b'andat bene a lu narrer a paraulas, tando cheret cantata e zeo bos la canto. Però non bo che drommetas eh. Deo chi fizu no apo tentu Canto custu ninna nanna chi sas alas de su 'entu pighen dae janna in zanna ninna nanna ninna nanna ue anghelos dormende de mama astringhen su sinu Chi continu istat preghende t'in favore su destinu Ninna nanna ninna nanna Fizu 'e s'amore profundu de sas mamas de totue Fra sos bellos de su mundu su prus bellu ses tue. Ninna nanna, ninna nanna, fizu 'e s'amore profundu. Ninna nanna, ninna nanna, fra sos benes de su mundu ti s'aberiat dogni janna. Ninna nanna, ninna nanna, fizu 'e s'amore curadu e custrintu a su segretu, sias sempre fortunadu Tue chi as su coro nettu, ninna nanna, ninna nanna, fizu 'e s'amore suffertu, appagadu senza dannu, ses naschidu ca ti an chertu, riconnoschetinde a mannu. Ninna nanna, ninna nanna, fizu 'e s'amore segretu, naschidu e lassadu a fura, chin su latte de su pettu, crescas sanu senza cura. Ninna nanna, ninna nanna. Cresche fizu senza dannu, chin sos anghelos osanna, cantes tue cando ses mannu, aterunu ninna nanna, ninna nanna, ninna nanna, ninna nanna. Ninna nanna. Grazie. Benit como a recitare Gigi Piredda de Nulvi. Su tìtulu de sa poesia No, su tìtulu de sa poesia est Umbras. Umbras longas si serran in terra a su sole, bene cumpostas, chentza imperfetzione, paren animas lughidosas in prussessione. Chentza ispessore, de ogni cosa dan sa sustentzia, prima 'e morrer a mesudie pro torrare a nascher a calare die. Umbras de suavizu pro animales e fiores, a nois, umbras de cunfortu fatas de corvos e bulbos fiotu. Puru istende che tzilighesas in sole tremidu, luighende su proite de su repiru divinu, restat in umbra fintzas s'animu pius ichinu. Como 'enit a recitare Teresa Serra de Tzaramonte. Su tìtulu de sa poesia est Pro Andrea. Bonasera. Custa no est una poesia, sunt duas paràulas chi essint dae su coro de una mama pro Andrea Soro. Pro Andrea, est custu su meu disimperu chi bessidu e no l'apo pius bidu, cussu ratu de lizu chi ja fit su pius bellu chi mi adornaiat su caminu. Dae domo est mancadu unu gioiellu e m'at leadu totu su sentidu, mi l'abbaido e no mi paret beru su ritratu in su comodinu. Cun su sorrisu pius bellu de comente cando fit bessidu, mi at nadu mama so cuntentu ca in cue mai mi so divestidu, invece mi fit girende malu 'entu, est andadu e no est pius recuidu. S'avvisu m'an dadu in su mamentu su ratu de lizu como in chelu est fioridu. No unu ma bi nd'at pius de chentu ca est andadu in cussu giasinu pro bos leare totu a manu tente a tie mama e a su frade dechidu. Ca pro a bois in cue est preghende pro bos illuminare su caminu e dae su malu bos est proteggende. Grazie. Como 'enit a recitare Luigina Masones de Ula Tirso. Su tìtulu est Pentzamentos. Bonasera a totus. A bortas abbaidando, osservando sa meraviglia de sa natura, benint a conca certos pensamentos de serenidade, de amore e de disizos. Pensamentos. In s'aposentu ruju de s'orizonte su mare franghet sulcos de prata a s'arenile corallu. Nuscos de beranu cun su murmutu 'e s'unda cantan a bolu a nues banduleras. Su zèfiru dìligu e lizeru mi carinnat e mi lèbiat sas penas de su coro. Deo e tue, in padentes disconnotos, pro fagher in s'arvure su nidu. Cun su sentidu dipinto a pinzelladas de oro e in s'asulu 'e su chelu e cristallu de luna. In sas franzas buias de s'anima, a lughe 'e umbra cun sa luna in runda, ti chirco, ti chirco e ti bramo. In s'aera unu cantu liberu liberu e lizeru che pinnia, bolat, e onzi nota sua mi cossolat cun durche melodia che sonnu fadadu una maghia. Grazie. Como 'enit a recitare Giosuè Sanna de Sedini. Su tìtulu est Muros de mare. Sì, sì, sì. Buonasera a tutti. Una piccola premessa. Un grazie per l'accoglienza agli organizzatori di questa bella manifestazione e complimenti per questo splendido scenario. Eccoci qua, siamo ormai alla fine di questa caldissima estate, piena di viaggi e vacanze. Colgo l'occasione attraverso questi pochi versi di manifestare il mio disappunto per la situazione che vive la nostra amata Sardegna, per quanto riguarda i trasporti e non solo. I caro traghetti, i caro aerei, continuità territoriale sempre latitante, eccetera. Siamo proprio isolati da un grande muro ed è proprio il titolo dei pochi versi che vi propongo stasera, grazie. Generosa fit sa natura a nos donare custa terra incantada, carignada dae su 'entu, profumada che fiore, ma dae sempre profranada e male trattada chena amore leada e lassada a ferru e fogu dae anzenos dominada. Che soriga chena iscampu in sa tana inserradu, su populu sardu prigioneri est de su mare. In su continente non totu poden andare, omines mannos de cumandu su mare an barradu. Muros naschidos cun prepotenzia e ingannos in custu mare pro torbidos giogos de cumandu e arrichimentu. Meschinu su populu sardu si invocat onzi die a sa fortza 'e su 'entu chi custu muru podet pro miraculu crollare. Ma fortzas cuadas in sas palatzos mannos de cumandos custu populu onestu e generosu cheren cundannare. No b'at miraculu chi podet frimmare chena coru chena coro e chena sennu semenende dolore e affannos. Serrados totu cantos deven istare, su progressu frimmadu est da custu muru. Niunu podet andare e torrare ne in lughe ne a iscuru, ne pro mare e mancu a bolu a nos acciappare. Cun s'isperantzia de cambiare isettende chena alenu, fizos nostros de continu iscappan a lontanu a tribagliare. Negada est sa gioia de torrare a domo a nos abbratzare, Ca custu muru sempre pius in altu si ponet a frenu. Cun coro tristidu che fera in pena chena pasu, su populu sardu chena dolu est cundannadu. De ammirare sas bellesas omines mannos an privadu solu pro issos custu muru est tagliadu a rasu. Colan in s'istiu che abe a su a su mele riende che maccos, cun prepotenzia sa padronanza in terra anzena an an leadu, chena sennu puru sa terra an barradu, lassande su populu sardu meschinu da padrones a teraccos. Che omine istraccu su populu sardu cheret cambiare chistione, A sos òmines de comandu una pregadoria cheren invocare. Custu turmentu devet fintzamente frimare e fagher diventare pro sempre custu muru un'istradone. Gratzie. Como 'enit a recitare Giuanne Pedru Masala de Mores. E tando benit a recitare Tommaso Posadinu de Nulvi. Su tìtulu est Sa Ruta. Pronto? Bonasera a totu. Sa ruta. Bidu l'apo cudda die unu pitzinnu assuconadu ca proite trambucadu aiat addainanti a mie. Sa culpa est de s'impedradu l'apo nadu rie rie. Ma poi, bene abbaidende, lu 'idesi sambenende. S'isgugliaet de su terrinu chi in Parì no l'ana fattu. E tue, meda distrattu, iscuru e miserinu, ses ruttu in mesu caminu che unu saccu 'e patatu, in terra che ses faladu che unu malevadadu. Mentre lu so cunfortende, solu ruet a sos s'oju ruet a sos benujos chi giughiat ambos nudos cun su sambene falende e restados semus mudos cando a pes mirende in su bote sa riporta sa corria tott'isorta. Ecco isortu su misteru de sa ruta improvisada cun sa 'ucca mesu serrada leadu dae su disisperu fattesi issa anninnijada che unu caddu de abberu e comente fatto como a torrare a domo De cando fui minore tando mi so ammentadu e lestru li apo nadu no nde tenzas timore ca a mie puru est capitadu e no b'at disonore cando t'as a cojuare no ti l'as a ammentare cun su sorrisu in laras pariat de aer cumpresu su bote tando s'at presu girendemi lestru sas palas si ch'est andadu offesu nende it'est chi mi naras Ca mi dolet e mi lamento, fina chi so 'etzu, mi l'ammento! Grazie meda. Sa recita de sa poesia in sardu, in limba sarda est finida. Como faghimus una pausa musicale e dapoi comintzat sa recita de sa poesia in limba italiana. Un applauso a Maria Teresa, una carriera, una spadona. E a imparai sa limba sarda. Noi chi giughimus avanti sa limba sarda, sa cultura sarda, no critica no narat, ite bi faghet s'italianu? Però però sigomente segundu a nois no est s'italianu su problema chi non si faeddat su sardu, simmai est su contrariu. E poi amus nos semus abbizadu chi cun cussa fatende sa letzione in italianu meda chi recitaian sa poesia in italianu como la leggen puru in sardu e quindi si si sun acurtziende a su sardu. Como faghimus cantare a Maria Teresa. Maria Teresa accompagnata da Antonio Marongiu de Osilo, mi cuglio su giornale bestidu de segnu di neghe mia e no de sa giornalista Letizia Vinci de Sarausa. Teresa Pirrigheddu e Antonio Marongiu de Osilo. Un'aplauso. Andamus adenanti cun sas poesias in italianu, si abbedade caminu, e giamamus a Pierino De Villa de Codronzanu, chi nos legget sa poesia, su Pisitto. Luce della mia vita, Pierino De Villa. Su microfono. La poesia mia è la luce della mia vita, per la persona che amo. La luce mi guiderà nel tuo cammino. Unu pagu 'e silentziu pro piaghere. Torra acurtzia su microfono. La luce della mia vita, per la persona che amo. La luce, la tua luce mi guiderà nel lungo cammino in questa strada irta di, di ostacoli e misteri. Distinguerli così potrò dai falsi averi, riuscirci dovrei, ma sempre starmi lì vicino. Nel lungo cammino, tienimi per mano, andar senza di te non potrei lontano. Sicuro seguo la strada del tuo amore che batte forte sento per te mio cuore. Sentirlo vorrei ancora negli anni vita, per mano ti tengo, sicché non è finita. Ah, va bene. Como giamamus a Sebastiana Nurra de S'Munedu, benit dae S'Munedu, e su titulu de sa poesia est Non chiedermi quanto ti amo. Non te lo preoccupare. Sebastiana Nurra. In questa poesia la tematica principale è l'amore, un amore intenso e incondizionato che non ha mai cessato di esistere, che con la scomparsa dell'altro ha creato un profondo senso di smarrimento e di confusione, lasciando che brandelli di pensieri e domande senza risposta si aggirassero senza scopo nella mente di quest'ultima. Non chiedermi quanto ti amo. Non chiedermi quanto ti amo, quanto amore ho dato e do ancora, quanto fragile è la mia anima, ancorata in un porto lontano dove è tutto incerto e vano. Non chiedermi quanto ti amo, quanto amore ho dato e do ancora. Brandelli di pensieri si perdono in confusi meandri, si intrecciano in orizzonti lontani, a lambire spiagge assolate, frammentate di granelli di sabbia. Non chiedermi quanto ti amo, quanto amore ho dato e do ancora. Stordiscono la mente alla ricerca sovrana di risposte senza tempo, in un confuso mormorio di un'anima inerte e sola. Non chiedermi quanto ti amo, quanto amore ho dato e do ancora. Grazie. Grazie Sebastiano. E como giamamus a Luisi Cossu dae Utieri, su titulu de sa poesia est Rosa. Gai est. Allora, questa poesia fuoriesce, questa poesia fuoriesce un po' dai canoni, diciamo, dell'italiano attuale. Diciamo, la scrissi quando ero studente ginnasiale e diciamo in un certo senso c'ha oh, delle, delle frasi che sono in un dialetto, diciamo, oserei dire, quasi leopardiano. È intitolata A Rosa e fu dedicata ad una ragazza dalla quale io mi ero innamorato. A Rosa. Pallida e tremola rosa di primavera coperta d'un lilà rugiada. Tuo è il sinistro baglior di spada che in te se reflette in ogni sera. Di vita palpito giocondo ti schiudi nel cor immane di questo mondo, simbolo di gioven vita, alba simbolica schiarita, rimembranza aulica d'amore che strugge il cuore d'un infelice giovinetto che sogna con diletto la sua fanciulletta gioiosa che domani forse, chissà, avrà per sposa. E tu, allor gioiosa sposa, ti chiamerai forse Rosa. Fiore audace per amore, tenero per sentimento, al quale dedicai codesti versi, non mi pento, ed auguro che mai sian persi. Grazie. Grazie Luigi. Chiamamus a Gigi Angeli, benit dae Palau, e su titulu de sa poesia in italianu est Rosa, non mi coiade il paesaggio. Saludu Gigi. Paesaggio. Oh, quale abbondanza di forme compenetra calda, accarezza e comprime due seni in focacce di rosa e cosce protese di glutei da fianchi uberti di sensi racchiusi in sini sintonici che muovono e inarcano lune d'arancio. Oh, che visco che sfugge e si beve in porpore tese, giuntate di odore in umore, con muschi grondanti di gocce di miele che cola da favi segreti. Ah, che dolce salace abbandono tra poggi ed anfratti fragranti, supini e mutanti, tra raggi residui e spenti tramonti. Grazie Gigi. Sandra Di Bernardino, benit dae Olbia, su titulu de sa poesia in italianu est Un regalo. Giustu, Sandra? Sandra, una die tue puru la leggis in sardu sa poesia, Un regalo. Allora, a volte noi diciamo che un regalo è qualcosa di materiale, invece come regalo si può regalare anche amore a una persona pur di averla vicino. Un regalo. Tu dici un regalo, ma non è ciò che attendo, vorrei altro. Una indelebile data che alloggi l'anno e gli interscambi del nostro tepore e i giorni e le ore dello stare insieme. Ma siamo il reciproco regalo d'amore ed il regalo sei il più prezioso che tengo stretto appena come il bimbo tiene la sabbia nella socchiusa piccola mano e a, e a che tu sia e non sia mio prigioniero. Voglio l'intimo tuo tepore in regalo, il tuo starmi vicino, il tuo sempre. Grazie. Grazie Sandra. Pierangelo Lai, benit dae Tàtari, e su titulu Il tempo sarà unu de Nulvi, non apo cumpresu bene. No, no, est un'offesa. Il tempo. Il tempo scorre rapido, graffia la pelle e il cuore, seziona la tua vita, mischia gioia e dolore. Ci sono attimi limpidi che canti con il sole, ma un tuono in lontananza sospende le parole. Non c'è concesso scegliere la fonte da cui bere. Il tempo mostra i muscoli, fa bene il suo mestiere, ma quando tutto quanto ti sembra uno scompiglio, ti lascia un faro acceso e il sorriso del tuo figlio. Allora prendo sempre il bello con il brutto, perché niente è mai per sempre e niente è mai perduto. Il tempo, poi col tempo, diventa galantuomo e salva nel registro quanto hai fatto di buono. Io mi sollevo sempre dopo che son caduto. Non voglio che il mio tempo sia un tempo non vissuto. Grazie. Grazie. E como torrat su paesanu miu William Sivula, su titulu Incontro. Attraverso questa poesia parlo di un paesaggio abitato dal silenzio, in cui appunto possiamo incontrare noi stessi. È una poesia divisa in due tempi. Impercettibile rantolare dell'aria, forme moribonde disperano, tremuli ombre organizzano la sera nel cumulo di silenzi mistici. E poi il colloquio con le brezze sulle quali mi imbatto ogni sera ha un significato dolce, preziose forme inconoscibili incarnano requie fantastiche, cui l'anima, sgualcita da patemi, presenta l'ultimo sogno. Rincasando, mi rincuorava la grazia dell'aria, l'anima danzava. Grazie Ugo. Facciamo una pausa musicale con su cantautore Franco Secchi e poi faremo s'ultima carrellada de sas poesias e poi sa premiatzione e chie chi at binchidu e custa serada andat sempre bene. Franco Secchi est unu cantautore chi est naschidu gai in Buglia Buglia, at giai fatu tres CD, comente si narat como, in sardu e in italianu, collaborat cun s'iscola de Osio, cun sos pitzinnos de sas iscolas, quindi cantende cantende lis imparat su sardu e su tema tenet sa tematica meda como chi sun tipu s'emigratzione e atera tematica sociale. Quindi complimenti a Franco. Ite nos cantat Franco como? Como cantamus Sorres de carrera. Sorres de carrera, una bella cantone. Sorres de carrera, comente si naraiat prima. Che sos carrelajos de una 'orta. Chi como non bi sun pius. A dolu mannu. Biancu in su mudinu 'e s'ozu sas palas sun mudende Buongiorno buonasera Azziccadu in su saludu Muda como est sa carrela Che su tempus totu est mudu. Grazie a te, grazie a Franco, grazie a tutti voi, grazie, arrivederci. Bene, andiamo adelante, chiamiamo a Elisa Carrone, dai Musei, su titolo della poesia Guardando il fiume. Questa poesia è nata dal fatto Accorsa, Questa poesia è nata dal fatto che io facevo escursioni e mi sono trovata un giorno in una situazione molto particolare, sopra un altipiano, alla fine del quale si vedeva il fiume e poi il mare. Guardando il fiume, camminavamo sopra l'altipiano, mano nella mano, insieme, sereni, immersi nel verde del bosco, canticchiando così come bambini. Ma ad un tratto il bosco finì, l'orizzonte davanti a noi si aprì. Eravamo sul bordo dell'altura, come affacciati a una strana finestra, e sotto, nella valle, scorreva il fiume, che in lontananza si fondeva col mare. Siamo scesi sino alla sponda in allegria, godendo appieno di quella magia. Seduti, guardando la natura, sopra un muretto lì, vicino al fiume, ascoltando il suo magico suono, che, come una divina creatura, cantando con voce armoniosa, mette pace e amore in ogni cosa. Così ci siamo stesi a riposare, ascoltando la bella melodia. Mi sentivo arrivata in paradiso e per sempre mi ci sarei fermata, perché stando col mio amore accanto, vivere qui sarebbe un incanto. Molte volte ho visto nei miei sogni il viso di una magica creatura che cantando con tanta dolcezza rende felice anche il cuore più triste. La vedo ancora ridente nel cielo, canta e della tristezza rompe il velo. Grazie Luca. Como a Gesuina Scanu de Padru e su titulu de sa poesia est Lacrime. Al singolare, lacrima. Lacrima. È l'essenza pura dell'anima, contenitore di emozioni e sentimenti alternati nel tempo. Raggiunge gli occhi e tra ciglia incurvate transita condita di pelle fino alle labbra. Si sorprendono e inconsapevoli la assaporano. Goccia di madre che vorrei mi restasse negli occhi. Lasciarla in memoria e riguardarla nel domani. Come una gatta di selva scivola felpata e si nasconde per scomparire alla luce del giorno. Sapore di bimba che inciampa nella veste della festa, troppo lunga per la sposa che donna ancora non è. Nel viso del bimbo imbronciato si ferma sul mento che pare stagnare fino ad incontrare lo sguardo di sua madre. Sfumate tra una lacrima scorgo sul foglio parole che ancora fanno male, tanto che avrei preferito un pianto accorato per cancellare tutto. Grazie Genoveva. Paola Pittalis de Usini, titolo in italiano Volare. Saludo Paola. Titolo Ti lascerò volare. Andamus a azzeccare qualcuno. Questa poesia è una madre che la dedica al figlio. Ti lascerò volare, ti lascerò volare, distante dalle mie ali, un poco più lontano, senza distogliere lo sguardo ed accarezzarti piano. Ti lascerò volare, soltanto un po' più in là, ti seguirò leggera, come una piccola farfalla, senza far rumore. E poi straccerò a brandelli anche questo mio dolore, lo spargerò al vento, che lo porti più lontano e lo disperda nella sabbia. Ti lascerò volare, soltanto un po' più in là, senza distogliere lo sguardo. Grazie Paola. Ancora Maria Giuliana Campanelli, benit de Oristano, e su titulu est Che ne sarà di noi. Giustu? Unu l'amus azzeccadu. Che ne sarà? Che ne sarà di noi? Di questi passi, di queste orme posate solo un attimo in questo effimero pellegrinare di giorni, di questi eterni giorni, acchiappati al volo nei tuoi sguardi che ci sono apparsi eterni, nel nostro stringerci, nel nostro immaginare futuri che si sono fatti presenti e passati. Ricchi, sì, ricchi di sogni realizzati e persi. Che ne sarà? Che ne sarà di noi quando sarà finito il tempo delle rose di maggio? Quando le parole non avranno più fiato e vagheranno senza mete, pellegrine nel vento. Quando la vita non ci regalerà più effimere illusioni, dolci e vigliacche. In quale realtà saremo insieme, eterni come dei? Insieme. O nessun cielo sarà nuovo, se tutto quel che è stato non ci apparterrà ancora. Grazie. Grazie. Antonio Gavino Lasia, o Lasia, da voi lo chiamate Lasia? Lasia. Eh, su titulu, signor Amenda, giusto? Sì, non so se è stato. Est giustu. È dedicata, questa poesia è dedicata al, alla donna che è il tempio dell'amore. In questa società fallocratica, dove io mi sono purtroppo sentito condizionato a mio tempo, adesso è venuta l'ora di chiedere perdono. Amor fugace d'un meriggio d'agosto più non appari agli occhi miei, amor che dato e non corrisposto, questa è cagion per esser rei, che con lusinghe preso il suo posto, da che serbato già era per ei. Or che rimembro l'attimo fuggente, sui passi miei tornar viene alla mente. Un duellar continuo porto meco, sospinto da lussuria il mio desio, del suo sembiante forte giunge l'eco, nell'impari battaglia e il cuore mio. Nell'Eden un momento esser teco, non stare più a dimora nell'oblio. Il mio baluardo a questo assalto cede, a dura prova è messa la mia fede. Sano principio ai sensi miei ritorna, dona coraggio alla mia debolezza, la tentazione lungi da me storna. Perché d'inganno intorno lei olezza. Or che il senno al nuovo già mi orna e solida rende l'innata mia fermezza, vorrei dar ai posteri aulico esempio d'aver perenne rispetto del tempio. Bobore Marceddu de Onifei, Ipocrisia e vanità. Saludu Bobore. Saluto ancora, seconda volta, non guasta mai abbondare nelle cose positive. Questa poesia si lega a quella del reverendo che ha cantato, ha recitato in sardo, chi semus totu gherra in su mundu a bios, ma gherramus peri a mortos in campusantu, tumbas, mausoleos po tzertos e tumbas chene mancu unu fiore po àtera zente, ma semus totu chisina, como totu uguale. Là nella tomba adorna di tanti crisantemi e lumicini tutt'intorno a capo chino pregano piangenti del defunto i parenti in suffragio e ricordo di colui che dorme in pace dentro la bara della notte eterna, ignaro dei fiori e delle preci, di tanta ipocrisia e inutile umana vanità. Accanto un'altra tomba che come quella merita pietà, trovasi abbandonata e disadorna. Non un lume od un fiore, né una lagrima bagna la fredda e umida terra, ricoperta di spine e di sterpaglia. Solamente un timido uccellino ivi si fa presente e commosso si posa in quella croce, ove pone con grazia un fiorellino e triste intona un canto di cordoglio col suo cinguettio. E qual conforto per l'ingrato oblio pare sussurre al povero che giace, No, non sentirti solo, ora vicino a te io voglio stare ed il mio accorato pigolare come preghiera ricca di fervore sono certo arriverà fino al Signore. Grazie, Bobore. Como giamamus a Isangela Gasole, benit dae Lula, e sa poesia est Giardino segreto, giusto? Giardino segreto. Allora, giardino segreto è una metafora perché è il giardino dell'interiorità, ok? Giardino segreto. Giardino segreto, di pace e delizia inebri solo tu i miei sensi. A te mi appresso, cullata dalle onde dell'oblio, nell'estasi che non esige. Orme non calpestano i reconditi sentieri che a me tu riveli, ove il labirinto, ebrio di ogni grazia, di, su- di forme, di suoni, ne scevro. Grazie. Grazie. S'ultima poesia, pro cantu pertocat sa lezione in italiano, e giamamus a Francesco Rusu, da Orosei, su titulu est Manuela, poi si preparat, praticamente amus finidu sas poesias, sa serada pro cantu riguardat sa poesia sunt finidas, aisetamus sa s'esitu de sas votatziones e in su fratempus Maria Teresa Perrigheddu, acumpagnada dae Antonio Marongiu de Usero, nos cantat nos narat issa Mutos, Mutos de amore. Intantu ascurtamus sa poesia de Francesco Rusu. Sempre pensando a mio figlio, prima però alla madre. Manuela. Una sera passata troppo in fretta, che non ho avuto il tempo di guardarti. L'indomani mi trovo a immaginarti, sei bella, no, sei bellissima, no, sei perfetta. Non so se un giorno fuori dal mio regno potrò incontrarti ancora se vorrai, perché non si può dire mai, poi mai, sappi soltanto che mi hai lasciato il segno. La canto se mi guardo nello specchio, la canto quando faccio colazione, la canto più di ogni altra canzone, vorrei cantarla a te in un orecchio. Vorrei stringerti forte sul mio cuore, nel letto di Penelope e di Ulisse, pregando al sole la più lunga eclisse, così lo proveresti il vero amore. Con la nuca appoggiata nel giaciglio, gli occhi che ancora guardano il soffitto, chissà, forse il destino lo ha già scritto, tu possa concepirmi quel mio figlio. Grazie. Grazie Francesco Rusu, at finidu siat sa poesia in sardu e siat sa poesia italiana. Giao a Cesare Ela chi devet fagher una pretzisazione chi Sara però si est dimentigadu de fagher e no la narat issu. In su fratempus si preparat Maria Teresa Pirrigheddu e Antonio Marongiu. Prego. No, volevo dire che la poesia da me letta è stata scritta da me e da Giuseppe Sanna qua. Esatto, questo qua. Quindi ci tenevo a dirlo perché è la, la mia prima volta qui io leggo una poesia, grazie davvero. A voi ringraziamo più bene, come a Maria Perrigheddu. Ite nos cantat Maria? Ite, ite cantat? Cantate su palcu? Eh, prego, ite si chiama? Gavina Chiuri, Sassari, Bergamo. Custa est una cosa chi no ischimus sapere, un'aplausu. Buonasera a tutti. Allora, lei è Gavina Chiodi, lei è giovane, io sono di una certa età, quindi insomma, chiaramente l'alunna ha superato la maestra. perché, poita ancora sos contos non los amus fatos, unu pagu 'e pascescia devides aere. La canzone che vi faremo sentire si intitola Sa Coa. È un fatto realmente accaduto in Sessa paese. Dove l'asinello è morto, se l'ha brutto, hanno mangiato l'asinello per la vita. Ah, ah, grazie. Eh, Sebastiano, como potete leggere questa poesia? Dovete stare un po' di pazienza, su, dovete fare qualche minuto e dare il risultato di questa premiazione. Soprattutto Sebastiano vuole leggere una poesia dedicata. La poesia è dedicata a Alas in Bolu, un augurio prodotto dall'associazione. Sempre prontos a bolare in s'assòtziu numenadu Alas in Bolu, tituladu cun poetas pro rivale. In beranu at leadu 'olu pro atraessare sa Sardigna ca est issa isula digna de recreu e de consolu. Sarda cultura peri caminos pro la giugher a totue, sempre giara, senza nue in su sambene la tenimus. Iscriende cun rima bellas e iscuminzende pianu a pianu, dae sa bidda pius luntanu a lughentare che istellas. Potat su tempus continuare cun s'antiga traditzione de sos sardos su balbione istrinta 'e coro a lu poetare. Grazie Sebastiano. Achettandos. Como no ischimus propriu ite atruvare. Si calicunu cheret in su fratempus leggere una poesia fora de Sa rundine, va bene. Che semus bessidos propriu fora de tempus. Una rundine ispicadu a su 'olu lassende su nidu abbandonadu e-i sos fizos chi tantu at amadu istados sun senza tenner consolu. S'alvure chi sa rundine at lassadu ispozida povera est restada, nidale pius non b'at e riconzadu Ispettende a donzi ora sa torrada. Sa terra istraniera issa visitat cun su dulche cantu sou melodiosu. A calcunu su coro issa rattristat a dognunu dae su cantu nde traet gosu. E-i sos coros s'abberin pro incantu cando torrat sa rundine giamada, s'isperantzia s'atzendet cun incantu de lughe noa s'est lughentadu. Grazie Sebastiano. Tomasino. Tomasino cando fut minore intendiat sempre custa cantone no? E custa cantone est falada de mente a meda zente. Eo so istadu treigh'annos emigradu in Germania e mi l'ammentaia calchi bicculu. E tando cando so torradu a bidda a Nulvi mi faghia unu giru ogni tantu peri sos butteghinos, in s'istradone, dogni logu acciappaia sos antzianos, sos betzos naramus, e domandaia, naraia, ma custa cantone comente fut? E chie mi nde raccontaiat unu bicculu, chie unu Unu oh insomma so resessidu a la cumponner custa custa cantone e mi piaghet meda, non so si calchi antzianu de a bois la connoschet, est una cantone chi unu muttu longu Donu Zirominu est intitoladu e faghet goi. E a Donu Zirominu fit unu bon'ominu omine 'onu Bastante de su 'inari amante, amante 'e su 'inari, trigu a paniare, trigu postu in tigerra e cantanza e nujedda e nujedda e castanza e taula e tiaza, tiaza e tiazita, Pane de istranzare, pane de istranzita, pane de istranzita e pane de istranzare, e ciocchidas de abe, ciocchidas in su tempus, e cubas noas chentu, chentu cubas de 'inu, Tenzas unu molinu e unu molinu armadu e caddu seberadu e caddu 'e seberu e caddu no at frenu e frenu no at caddu de 'arveghe mi laddu mi laddu de 'arveghe. Mi tenzas in s'ortu, biadu a chie at potu, colforo e colforadu, e a trasu manzanu torrade a mi dare sa e nasa e cun nasa, cun nasa e cun nasalzu, in donu frailalzu enza sa fraighendo e tenzala una mola piliande sola sola e chi che te su ranu senza rigu né manu e chi che te su trigu poi senza manu né didu e a donu zirominu ti Est arribada s'ora de premiare, segundu comente is giurias ant votadu, de premiare is poesias. Incumenciaus cun sa giuria popolare. Quindi, duncas, sa giuria popolare at premiau su poeta po sa poesia in limba italiana Il tempo Pierangelo Lai. Pierangelo? Si che stava a pensare di dare su premio. Chi? Me lo porto io. No tentu passièntzia de ispettare. Sa sempre sa giuria popolare at giau su prèmiu po sa limba sarda Ninna Nanna a Francesco Rosu. Francesco Rosu est afetzionau de prèmios ormai cun nois. Comente bos apo nadu, si biet chi non bos che sezis drommidos. Si cherides bos la torro a cantare. Non bos che drommides, Sa giuria tecnica invece po cantu sa limba italiana, sa poesia in limba italiana Incontro at premiau su poeta William Simula. È una felice sorpresa e auguro a tutti voi di conoscere il silenzio in questa società caotica, che un silenzio ovviamente stimolante che induce a scrivere e a volte a scrivere bene. Grazie. S'atra poeta o poetessa premiada de sa giuria tecnica est Giuseppina Schirru Su bandidore, cun sa poesia Su bandidore. Cumplimenti. Ringrazio tutti e veramente non me l'aspettavo. Non so cosa dire. E como sa si saludaus, intantu si ringratziaus a totus po essere bennidos. benidos numerosos comente sempre e pro aer tentu passièntzia de ispettare fintzas a s'ùrtimu, a parte calicunu chi est andadu in saluta. In cuddei, in cudda parte de noi amus preparadu, est istadu preparadu e gratzie, 'olio ringratziare a Giusta chi s'at giau un'agiudu meda mannu a s'associatzione Alas in Bolu chi s'at agiudadu veramente meda e quindi in cuddei ais agatare calicuna cosa de papare e de bufare. Chi calicunu 'olet ancora recitare una poesia o narrer calicuna cosa ddu podet fagher fora de ok ok Gigi lo voleva fare se lo vuole fare. Comunque gràtzias a totus, ateros annos mellus. Fate recitare, posso? Chiedo scusa. Custa poesia l'iscriei in risposta a unu signore de Isporlatu ed intitolada Pro sos martires de sa gherra ed est fintzas musicada. Intende Martine, sas mamas sun pianghinde, inneuladas de 'addine framas de piantu sun tessinde. Batias in currutu isgranende su rosariu, boghende a pare ruttu chi comintzat s'infadu. Boghes, gridos e piantu pro sos martires de sa gherra, pro custos fizos santos cobertos de gloria e de gherra. Ma ue est sa gloria de custos valorosos? Sa morte non cantat vittoria ma su lamentu piedosu. Iscurta Martine, sos fizos sunt currende a sa gherra poninde fine ca sa ruina est pessighende. Martires innotzentes da tempos bugliolados, gridade, gridade a sa zente mancari mortos o mutilados s'orrore e s'agonia. Gridade a donzi zenia in sa morte non b'at vida, chi non b'at peruna essida a custa luttuosa sorte. Gridade, unicu e forte, s'ultimu accoradu saludu. Adiosu, pedo ajudu, ca naschidu so pro sa terra e a sa terra so torradu, in custos frores de gherra chi m'an mortu e carrarzadu. Adiosu mamas nostras, pianghide, fiores de amore aporride. Grazie, grazie. In totue b'at Totu sos sardos giama a los a tie a boghe alta dae su Limbara. Tina pro sempre custa sorte amara pro t'istare vicinu e no.